Kalaisi pē, he folofola moʻui, meʻakai ia ʻa e Laumālie, he folofola moʻui, meʻa ke maama ʻa e loto, fakatupu ʻa e poto, lea fakaofo, lea ʻoku vova, ko e fufunga moʻui. Lea fakaofo, lea ʻoku vova, ko e fufunga moʻui. Kuo aʻu atu he ngaahi kakai, he folofola moʻui, lau ai ki monū ha fuʻu tokolahi, he folofola moʻui. Fai pē ʻa e fusi fonua, hiki kakai ki ʻolunga, lea fakaofo, lea ʻoku vova, ko e fufunga moʻui. Lea fakaofo, lea ʻoku vova, ko e fufunga moʻui. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Hangai fofonga mai ʻEiki, ako Tohi Tapu, ʻamanaki ke mau fai ʻa e houa fakakoloa ko eni, hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, teuteu homau laumālie ke hangē ko e kelekele hono fā, ke tō ki ai ʻa e folofola pea tupu pea fua, fakamakalohi pea fakalotolahi ʻemau pilikimi ʻoku fai mei taimi, ke mau aʻusia ʻa e ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kiʻi kole ai pē, hūfanga pē he ngaahi fakatapu, toutou aofaki atu mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu, he platform fakaʻevangeliō, platform ako Tohi Tapu, ako malanga, tokonia e kau malanga, YouTube channel ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū. ʻOku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, ngaahi fāmili kotoa pē, ʻo maʻa siʻi kau faifekau, kau sētuata, kaungā pilikimi, maʻa kimoutolu ʻoku ke meʻa mai mei ʻapi na, ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu, ʻetau houa fakakoloa ko eni, ko ʻetau ako ai pē pea pehē ni folofola ʻa e ʻEiki. Tokonia ai pē kimoutolu kau malanga, kau akonaki, maʻa kitautolu kotoa pē kau lotu fanongo, toenga e siasi, fakalotolahi ʻaki kitautolu, ko e ʻuhinga ko e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ke ne hanga fakalotolahiʻi ʻetau moʻui, ko e ʻuhinga ko e fononga ʻoku tau fai. Mālō e tauhi e ngaahi fatongia mei ʻapi na, kimoutolu ʻi tōkanga, siʻi ngaahi tamai, ʻa kimoutolu siʻi ngaahi faʻē ʻi falehanga, ʻi ngātai, pea ngaahi tapa ngāueʻanga, ʻi puleʻanga, ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku tau fakafua, fakafetaʻi. Mālō e kei maʻu ivi, fai e ngaahi fatongia kotoa pē, tau ʻilo fakapapau hangē ko e lea ʻa Paula ʻia Kolose vahe 3 veesi 23, ʻilonga ha ngāue ʻoku tau fai, ngāue fiengāue ki ai, ko e ngāue ke langilangiʻia ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau ako Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni ʻe tefito ia he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, hono ʻeiki tohi ʻevangeliō ko Luke, 11 e vahe, pea ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 13. Luke vahe 11, veesi ʻuluaki, pea ko e ki he veesi 13. ʻOku ou tui ʻoku meaʻi kimoutolu kotoa pē, houʻeiki fanongo, tautolu tau alanga maʻu pē, pea mo e folofola ko eni ko e talanoa eni ki hono fakahinohino ʻe Sīsū ʻa e anga fai ʻo e lotu. Pe ko eni ʻoku tau hanga ʻo fakaʻoui ko e Lord's Prayer, pe ko e lotu ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou tui lahi hono ngaahi talangaʻi, mo hono ngaahi talanoa kotoa pē, kae tuku ke hanga ʻe Luke ʻo fakahinohino kitautolu fakatatau ki heʻene hiki tohi ʻa e folofola tonu naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻi he ʻaho ko ia ki he anga hono fai e lotu. Fakatokangaʻi ange ko Luke pē mo Mātiu naʻa talanoa ki hono akoʻi ʻe Sīsū e kau ako, pe ko hono akoʻi ʻe Sīsū ʻa kitautolu, kaungā Kalisitiane, ʻa e māmani ko eni, ki he anga ʻo ʻetau lotu ki heʻetau Tamai ka ko e ʻOtua. ʻA ia ʻoku hā ia ʻia Mātiu vahe 6, pea ko e veesi 9 ki he veesi 13, pea mo e Mātiu vahe 7 pē, veesi 7 ki he 11, ka mei tefito ʻia Mātiu vahe 6, veesi 9 ki he 13, ʻi ai hono akoʻi ai ʻo e lotu. Tatau pē ʻa eni naʻe hiki tohi ʻe Luke. Sai. Tau fononga pē mo e ngaahi veesi, ha hono ngaahi fakalotolahi kia kitautolu, hanga hono ngaahi potu folofola ke fai hono malanga, Ngaahi potufolofola, ngaahi konga, ngaahi veesi fakalotolahi ia kitautolu, ke hili ange ʻa ʻetau ako Tohi Tapu ko eni ʻoku mahino kia kitautolu e faʻunga ʻo e anga ʻetau lotu. ʻIo, ʻoku ʻi ai pē ngaahi tefito, ʻoku ʻi ai pē ngaahi fokotuʻutuʻu. Hangē ko e ngaahi ako malanga ʻoku tau fai, ʻoku tau hanga fokotuʻu pē hano anga fai, pe ko hono founga, hono fai ʻa e lotu ka ko eni. ʻOsi fakahinohino lelei mai pē Sīsū Kalaisi, ka mou ka lotu, pea mou pehē ni leva hoʻomou lotu. ʻIkai ke ko e folofola ia ʻo e ʻaho ni. Tau fakatokangaʻi ko e Luke 11 eni. Sītuʻa mai eni ko e Luke 10, ngaahi konga kimui e veesi ʻe Luke vahe 10, naʻa tau talanoa ngaahi ako Tohi Tapu kimuʻa, fekauʻaki pea mo e afe ʻa Sīsū ʻi Pētani ʻia Mele pea mo Māʻata, ʻo fakamahuʻinga ai ʻe Sīsū ʻa e koloa mahuʻinga ko eni ʻo e moʻui, ka ko e fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻa eni naʻe fai ia ʻe Mele. Hoko mai leva eni ki he Luke 11 ia, kamata leva, kamata he veesi ʻuluaki ki he veesi 13, ʻa eni ʻoku tō ai e fakamamafa ʻetau ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ni, ko hono talanoa ia fekauʻaki pea mo hono akoʻi ʻo e lotu. Veesi ʻuluaki, te u lau e veesi ʻuluaki ki he veesi 4. Nofo e fakakaukau ko eni ki hono, ko e founga eni ʻo e lotu hono akoʻi ʻe Sīsū. Tau fanongo lelei ki ai. Veesi ʻuluaki. Pea ko e taimi ʻe taha naʻa ne ʻi he potu ʻo fai ʻene lotu, pea ʻi heʻene tuku naʻa ne lea ange ha tokotaha ʻi heʻene kau ako ʻo pehē, ʻEiki, ke ke ako kimautolu ke fai ha lotu, ʻo hangē foki naʻe ako ʻe Sione ʻa e kau ako ʻaʻana. Veesi 2. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ka mou ka lotu, mou pehē, ʻE Tamai, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule. Veesi 3, Ke ke foaki mai hamau meʻakai ki he ʻanai, ʻo hokohoko ʻaho pē. Veesi 4, Pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, he ko kimautolu foki ʻoku mau fakamolemole ʻa ia fua pē ʻoku moʻua mai, pea ʻoua naʻa ke fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi. ʻA ia ko e veesi ʻuluaki ia ki he veesi 4, nofo ia he fakakaukau, ko hono fakahinohino eni ʻe Sīsū ʻa e founga e lotu. ʻO hangē ko e fehuʻi naʻe fai, matamata pē mei he kau ako, naʻa nau fehuʻi, Talango ko ē, akoʻi mai angē ʻa kimautolu ka fēfē ʻemau lotu. Hangē ko e ka mau ka lotu ki heʻemau Tamai pe ko e lotu ki he ʻOtua, hangē ko ia kuo akoʻi ʻe Sione ki heʻene kau ako. ʻIkai ke, pea fai ai ʻe Sīsū ʻa e akoʻi ʻene lotu mahuʻinga, ko e lotu fungani, ko e lotu ʻena ʻEiki, ko e lotu eni talu ʻetau tupu mo hono akonekina, tau lau maʻu lotu, ko e koloa fungani, pea ko eni ʻa e faʻahinga, ko eni ʻa e basic, pe te u fakalea, ko eni ʻa e foundations ʻo e anga e faʻunga ʻo ʻetau fai ʻa e lotu ki he ʻOtua. ʻIkai ke, fakatokangaʻi ʻi he veesi 2, ʻE Tamai, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule. Ko e anga ʻoku fakaʻamu ke fokotuʻutuʻu e veesi 2 ki he veesi 4, ʻoku ou fakatokangaʻi ai e kiʻi faʻunga ko eni. ʻUluaki, ko e lotu ki he Tamai. Lotu ki he Tamai. Pea ko e founga eni e lotu, ʻikai ko ha fokotuʻutuʻu eni kitautolu, pe hanga ʻetau, ko e fokotuʻutuʻu eni, hā mai, ko e fokotuʻutuʻu ia ʻoku fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e structure eni ʻo e lotu ki hotau ʻOtua, pea ki heʻetau Tamai. ʻUluaki, ko e lotu ki he Tamai. Ko ʻemau Tamai. Pe, ʻe Tamai. ʻUluaki ia, ʻe Tamai, ko e lotu ki he Tamai, ʻoku fakaʻamu ke fakapapau, ko e directions, ē? Ko hai ʻoku tau address, ē? Ko hai ʻoku tau lotu ki ai? Lotu ki hai? Tamai. Ko hai e Tamai? Tamai, tau ʻilo kitautolu, ʻi he faʻunga ʻetau tui, Tolu Tahaʻi ʻOtua, Tamai, ʻAlo mo e Laumālie. Tamai, ko ia ia ʻa e ʻOtua, ko ia ia māʻolunga taha, ko ia ia langilangi, tuʻu tokotaha, ʻikai ha fakavaʻevaʻe, ʻi ai hono ngeia, māʻolunga, motuʻa, hā hono ngaahi fakamatala langilangi, ko e Tamai. Ka ko e meʻa ʻoku mālie ko ʻetau lotu, hangē pē eni ia ka he lotu ko e lea ʻa e foha ki heʻene tamai. Pe ko e lea ʻa e ʻofefine ki heʻene faʻē. Hangē pē eni ia he lea ʻa e fāmili, ʻa ia ʻoku ʻi ai e sense of close. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ongo ʻoku ʻikai ke tau mamaʻo, naʻe ʻikai ke pehē mai, ke mau tautapa ki he ʻOtua taupotu, motuʻa atu fau, ʻikai, tala mai, ka ke ka lotu, ʻe Tamai. Sio ki he ʻuluaki, e meʻa ʻoku fakatokangaʻi ʻuluaki, lotu pē ki he Tamai. Ua leva, e meʻa ʻoku tau fakatokangaʻi, ʻikai ke ngata ai, ʻe Tamai ko ia, ke tāpuhā, ʻa ia ʻoku ʻalu fakataha ʻetau address ko hai e tokotaha ʻoku tau lotu ki ai, ʻikai ke ngata ai, tāpuhā, ʻi ai e fakafetaʻi, ʻoku ʻi ai e langilangi, ʻoku ʻi ai e ngeia. ʻA ia ʻoku tau ʻuhinga ia ʻetau faʻunga lotu ʻoku fakahinohino kiate kitautolu ki ai e kau Uēsiliana kotoa pē, ko ʻetau lotu ʻuluaki tau fakalangilangi, fakafetaʻi. Fai e meʻa kotoa, hiki e langilangi ʻo e ʻOtua, ʻe Tamai, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule. ʻA ia ko e ʻuhinga ia, ko e ʻuhinga ʻeku lotu atu ke hoko mai hoʻo pule, ʻoku ʻikai ke tuʻunga ʻeku lotu atu ko eni ko e ʻuhinga ko haʻaku kole mo haʻaku mafai mo haʻaku ivi ke fai hoku loto, ʻikai, ke hoko mai hoʻo pule. Tamai, ʻuluaki, ua, tāpuhā ho huafa, tolu, ke hoko mai hoʻo pule. ʻA ia ko e direction ia lotu. Neongo ko au ʻoku ou tautapa, ka ko e ʻOtua ko ia ʻoku ou tautapa, ko ia hifo mei ai ʻa e tāpuaki, ko ia haʻu mei ai ʻa e kelesi, ko ia haʻu mei ai ʻa e moʻoni, ko ia ʻoku hangē ko e ngaahi fakaʻuhinga ʻe niʻihi ʻe kitautolu pē he kau malanga, he kau faifekau, ko e Tamai, ko e tā mai e matavai mei ʻitāniti. Tā mai e matavai ʻo tafe mei ʻitāniti ʻo tau lave ai e kainanga e fonua. Lave ai koe pea mo au ko e angahala. ʻE meʻa sio ki he meʻa ke tau fakatokangaʻi. ʻUluaki, lotu ki he Tamai. Ua, ke tāpuhā hono huafa. Tolu, ke hoko mai hoʻo pule. Sio ko e meʻa ʻuluaki ia, meʻa ʻoku te ʻuluaki address he konga ʻuluaki ʻo e foʻi lotu ko ē. ʻIkai ke ngata ai, hifo mai leva kia kita, Tamai, foaki mai haʻamau meʻakai ki ʻanai, ki he ʻanai, pea hokohoko ʻaho pē. ʻIo, te tau lava fakaʻuhinga, ʻomai ha meʻakai, ʻomai ha, se ngaahi fiemaʻu kotoa pē hotau matelie. He ko e ʻOtua eni ʻoku ne provide. Ko e Tamai eni ʻoku ne tokonaki mai. Ko e Tamai ʻoku ne tokonaki meʻatokoni, fakatopono, ē? ʻIkai ke ngata he koloa matelie pē ʻo māmani ko eni, ka fungani hake, ke ne ʻomai ʻa e meʻakai ko e laumālie, ʻa e meʻakai ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻAi pē tau fakaʻuhinga, ʻio, tokonaki mai meʻakai maʻa hotau sino, ka te au, ko e meʻa foaki mai ʻemau meʻakai ki ʻanai, pea hokohoko ʻaho pē, talanoa ia ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻomai ʻa e meʻakai folofola ko ia. Ko hai e folofola ko ia? Ko Sīsū ia. ʻA eni pē ʻoku ne akoʻi e lotu. ʻOmai e meʻakai ko ia ke mau maʻu tokoni ai. He ʻoku talanoa ʻa Mātiu vahe 4, ʻikai ke moʻui ʻa e tangata he mā, ka ʻi he ngaahi folofola. Ko e meʻakai ia. ʻO foaki mai haʻamau meʻakai. Taimi ni ʻoku tau nofo ʻo fakakaukau, ʻio, ke ʻomai haʻamau meʻakai, ʻikai ko e meʻa taua te tau ngāue ki ai, maʻu e ako, te tau ʻo tau, ko e ngaahi meʻa matelie ʻa māmani, ka te au, fakamamafa ange pē kitautolu kau malanga ke talanoaʻi ʻa e meʻakai ko eni, mo e meʻatokoni ko eni ko e ʻuhinga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ko e words ko ia. Ko ia e meʻatokoni. Ko e lea fakaofo ia. Ko e lea ko e fufuunga moʻui ia. Meʻatokoni ia maʻa hotau laumālie, pea hokohoko ʻaho pē. He ko e hā e meʻa naʻe tokonaki mai he ʻOtua ʻa e meʻatokoni ko ia? Ko hai ia? Taʻataʻa ia pea mo e sino ʻo Sīsū Kalaisi, naʻa ne foaki he funga ʻo e kolosi. Sai, foaki mai ʻemau meʻakai, ʻikai ke ngata ai, fakamolemole ʻemau ngaahi angahala. Konga ia ʻe taha e lotu, ʻikai ke ngata ai, tau foaki, tau kole ke ne foaki mai heʻetau meʻatokoni ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻikai ke ngata pea fakamolemole ʻetau angahala. Fakamolemoleʻi ʻemau angahala. Meʻa lelei ke te lotu maʻu pē, lotu vete. Lotu kotoa pē ʻoku fai, vete ki he ʻEiki, hangē ko e ngaahi Saame, Saame 139, ngaahi pupunga Saame, naʻa nau talanoa, ʻEiki, hakule au, siviʻi au. Siviʻi au naʻa ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ngaohi, naʻa ʻoku ʻi ai ha faʻahinga angahala, ha hia ʻomi mala. Sivi au. Hangē pē ko e folofola, fakamolemole ʻemau ngaahi angahala. ʻIkai ke ngata ai, mau fakamolemole ʻa ia fua pē ʻoku moʻua mai. Ē, sio ke koneki kotoa pē kiʻi foʻi lotu ia mo e ngaahi folofola kotoa ʻa e ʻOtua. Mau fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, pea ko kimautolu ke mau fakamolemole foki ʻa kinautolu ʻoku moʻua mai, ʻo hangē ko e fakamolemole kitautolu he Tamai. ʻOku ʻikai ke tau hangē ko e lau ki ai ʻuluaki Sione vahe 4. ʻOku ʻikai ko kitautolu pē te tau tala ʻetau ʻofa ki hotau ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke tau ʻofa tautolu ki he kaungāʻapi. Tala mai he ʻipiseli ʻa Sione, ʻikai, ʻoku ke nofo pē koe fakapoʻuli, ʻoku loi ia, ʻofa loi ia. Ē, sio ki he mālie, fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, pea ke hangē foki ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku moʻua mai. Pea fakaʻosi leva kiʻi foʻi laine kiʻi lotu akoʻi ʻe Sīsū fakatatau ki he tohi ʻa Luke, ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi. Stop us from temptation. Ko e fuʻu māmani ia ko eni tau ʻā pē he pongipongi, hoʻatā efiafi, full of temptations. Lot of temptation. Ngaahi fakatanga, right and center, mei toʻomataʻu, toʻohema, talanoa ki ai e folofola. Fepālekina pē ʻa e peau ʻo e faingataʻa pea mo e ngaahi holi ʻa e tēvolo. Anga ʻetau sio, anga ʻetau fanongo, anga e meʻa ʻoku tau sense, ʻetau ngaahi ongoʻanga, ʻoku hū pē ai e temptation. Ko e lotu ko ē ʻaho ni, akoʻi ʻe Sīsū, tala kole ki hoʻo Tamai, ke ʻoua naʻa fakahū kitautolu ki he ʻahiʻahi. Ke ne hanga hono ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo taʻofi kitautolu mei he temptation. Sio ki he mālie, ko e meʻa ko e faʻunga kotoa ʻo e veesi 2 ki he veesi 4. Kae kehe ʻoku ou toe hanga ʻo fokotuʻutuʻu lelei ia ki he kiʻi foʻi faʻunga ko eni ʻe ono ko eni. Mahalo ʻe tokoni atu pē ia ki hoʻo lotu, ki haʻo ako, haʻo lotu he malanga, pe ko e lotu, ko hoʻo lotu meʻa mahuʻinga ko hoʻo lotu ki ho ʻOtua. Ko hoʻo lotu ki he ʻOtua kapau ke fakalaveʻi ki he kiʻi foʻi konga ʻe ono ko eni. ʻOku ou poleʻi ʻaki ʻeku moʻui. Ke u fai ʻeku lotu ko eni, ke u laveʻi e meʻa, ke u lotu ʻo fakatatau ki he lotu naʻe ako mai ʻe Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e ngaahi lotu ia ʻoku ako atu he kau, mahalo ko kitautolu ko eni mautolu kau faifekau. Ako kitautolu ʻio, ka te fakatokangaʻi pē ko e tokotaha malanga ko ē ke felāveʻi mo e folofola afe ko ē mei ai. ʻAlu pē koe ʻo ako e lotu ko eni, ʻoku fakahinohino mai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e lotu tonu taha pē. Kae kehe ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu e kiʻi meʻa lalahi, ko e faʻunga eni e lotu ʻo fakatatau ke ne hā mai ki he folofola ʻa Sīsū, ko hono hiki tohi ʻe Luke. ʻUluaki, address. Foʻi konga lalahi ʻe ono. Te u lea konga he ngaahi lea faka-Pilitānia pē, ka ala tokoni atu kiate kimoutolu. ʻUluaki, address. Pe ko e, ko hai ʻoku ke lotu ki ai. ʻA ia ko e kuikui pē lotu, ko hai ʻoku ke lotu ki ai. Kole, talamai ko e Tamai. Tamai, ʻOtua Māfimafi, Tamai hono ʻikai ʻea, hoʻo anga ʻene fakaofo. Tamai hangai fofonga, Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻE Tamai, ko e lotu ia, address, ko hai ʻoku ke lotu ki ai, Tamai, ʻuluaki ia, address. Ua, worship. ʻA ia hangē naʻa tau fakatalanoa ki ai ʻanenai. ʻIkai ke ngata hoʻo address e Tamai, ua, ʻoku ke fakafetaʻi, ke lāngilangiʻia, ke tāpuhā pē huafa, worship. ʻE? Tāpuhā pē huafa Sihova. Tolu, acknowledge. Pe ko hono fakatokangaʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. Acknowledge ko hai ʻoku tau lotu. Ko e lotu ko e hangē ko ʻene pehē, ke hoko mai hoʻo pule. ʻOku ʻikai ke fakatatau ki heʻeku fakaʻamu, ʻEiki, ko ʻeku lotu ko eni, ʻoku ʻikai ko ʻeku lotu atu ke tala atu ʻeku fiemaʻu, ko e lotu atu ke hoko mai hoʻo pule. Ko koe ʻoku ke puleʻi au, ke tafe mai, ke tā mai e matavai e kelesi, pea mei ʻitāniti ke u lave ai. Acknowledge ia. Ua, ask, pe ko hoʻo kole, pea ʻe foaki, ʻe fiemaʻu, ko e ʻave ki he ngaahi fiemaʻu, mai haku meʻatokoni ki ʻanai, hokohoko ʻaho pē. Meʻatokoni ko ē ʻoku tau fakatalanoa ki ai ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻio, naʻa ne foaki, ʻomai ia. ʻOmai ia e folofola, folofola ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke u kai mo inu ai ʻa e ʻaho mo e pō kau maʻu moʻui taʻengata. Nima, confess, pe ko e vete ia, vete ʻetau ngaahi angahala, ʻEiki fakamolemole ʻemau ngaahi angahala. Siviʻi kimautolu ʻemau ngaohi. Sivi hākili ʻemau moʻui naʻa kuo ʻi ai ha hia ʻo mima. ʻIkai ke ngata ai, ko e fakamuimui, request. Pe ko e tautapa, ko e fakamolemole ʻo ʻetau ngaahi angahala. Te tautapa ki he ʻOtua, ʻEiki, ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi. Fakahaofi kimautolu mei he ngaahi kovi kotoa, mei he ngaahi hala fononga kotoa ke mau tō ai ki he ʻahiʻahi. Sio foʻi meʻa lalahi ʻe ono ʻoku ou fokotuʻu atu, tokoni ia ke tau fai ai e lotu. ʻUluaki, address, ua, worship, tolu, acknowledge, fā, ask, kole, nima, confess, and ono, request, tautapa. ʻE, kia fakamolemole. Sai ko e veesi 2 ia, tau kiʻi nofo fuoloa he kiʻi veesi, he ko e kiʻi konga veesi mahuʻinga ia, ʻoku tālangaʻi, pea malangaʻi, pea vahevahe, kau fakaʻamu ke mahuʻinga ʻaupito ia, ʻa hono akoʻi ʻe Sīsū e lotu, veesi ʻuluaki ia ki he veesi 4. Sai, tau hoko leva tautolu ki he veesi 5 ki he veesi 8. ʻOku ou hanga au ia ʻo fakatau pe fakatalanoa ki he veesi 5 mo e veesi 8, ʻoku nofo ia ko hono fakamamafaʻi ʻe Sīsū. Ko e veesi ʻuluaki ki he 4, ko e founga ia e lotu. Ko e founga ia hono anga fai ia fai ʻo e lotu pehē ni. Ko e veesi 5 ki he veesi 8, ʻoku ou ongoʻi au ʻoku talamai ʻe Sīsū, ko e taimi eni e lotu, fē taimi te ke lotu ai. ʻE, te tau toki hangē ko e ngaahi lotu Mosilemi, toki taimi pē ʻoku ʻaho ngaahi foʻatā Falaite, te tau sio atu ʻenau toki ō, ʻoku ʻi ai pē ngaahi foʻi taimi pau ia ʻoku nau, ko fē taimi ʻoku tau lotu ai. ʻE, ko e foʻi fehuʻi mahuʻinga ia. Hili hono fakahā ʻe Sīsū e founga e lotu, naʻa ne talamai e taimi eni te mou lotu mai ai. Ta fanongo lelei. Veesi 5 ki he veesi 8. Pehē, naʻa ne pehē foki kiate kinautolu, Tau lau ko hamou tokotaha ʻoku ʻi ai hono kaumeʻa. Pea ne ʻalu kiate ia ʻi he tuʻuapō ʻo lea ange, ʻAlā, ke ke tuku mai ha foʻi mā ʻe tolu. Veesi 6. He ko e kāinga ʻoʻoku kuo afe mai kiate au, pea ʻoku ʻikai haʻaku meʻa mo nō tali. Veesi 7. Pea tali ʻe ia mei fale, ʻOua te ke fakafiu mai, kuo songo ʻa e matapā, pea ko ʻeku fānau ʻoku mau ʻi he mohenga mo au, ʻoku ʻikai te u lava ke tuʻu atu. Veesi 8. Tala atu ʻe ʻikai te ne tuʻu ʻo ʻatu, koeʻuhi ko hona kaumeʻa, ka koeʻuhi ko ʻene taʻemangoi, te ne tuʻu hake ʻo ʻoange ʻa e meʻa kotoa pē te ne fiemaʻu. Ko e taipe eni ʻoku fai ai e lotu. Ko e hā leva e taimi tau fanongo kotoa pē ki he veesi ko eni. Ke ongo kaungāmeʻa ko eni hangē mo e talanoa e fale koloa, ke ʻalu atu ʻo tukituki atu, tukituki, neongo kuo tāpuni e matapā. Heʻikai ke tuʻu mai ia ko e ʻuhinga ko hona kaumeʻa mo ʻena feʻofoʻofani, ʻikai. Ko ʻene ʻuhinga ne tuʻu mai ko e taimi e ngao, ʻa e tuki, tuki, kole, ui, ke ava mo fakaava e fale koloa. ʻOku pehē tofu pē ʻetau fai ʻa e lotu. Ko e lotu ia kiate au fakatatau ki ha, hangē ha vili taʻeʻunua. Hūfanga he fakatapu. Taimi ngao. Ē? Hangē mo ko e ngaahi lea te ke lava fakalea kotoa pē. ʻA ia ko e lotu, lotu pongipongi, lotu hoʻatā, lotu, hangē ko e hiva ʻetau fānau ki ai. Lotu ʻo kātoa e laʻā. Lotu ʻi he taimi kotoa, tuki pē, tuki pē. ʻA ia ko e lotu, ʻa ia ko e lotu ia, kiate kitautolu ʻoku ʻikai ke fai fakataimi ia. Lotu ia, ko e ʻā pē pongipongi lotu, faingamālie kotoa pē lotu, ʻalu ki he ngāue lotu, fononga he kā ko fakaʻuli, hili pē hoʻo tau mo aʻu lotu. ʻAlu ki he sōpingi, lolotonga pē ʻalu e lotu, faingamālie kotoa pē ke maʻu lotu. Ko e ʻuhinga he ʻe tali lotu e ʻOtua ia. ʻE tali lotu e Tamai kiate kitautolu. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e ʻuhinga ko ʻetau kole taʻeʻunua, taimi ngao, vilitaki. Ko ʻetau lotu ia. ʻOku ʻikai ko e toki lotu pē ia ka ʻoua leva ke faingamālie ke tau toki ō ki fale lotu, fale ʻoku fai ai e lotu. Ē, ke tau toki ō lotu, ko ʻetau hū pē tautolu mei he fale ʻoku fai ai e lotu, ki ha toe feituʻu kehe, ʻoku ʻikai toe fai ha lotu ia. Mahalo te te toki foki pē ki fale lotu ʻo lotu ai. ʻIkai. Faingamālie kotoa pē. Lotu. Hangē ʻoku talanoa ki ai e punake, 629. Lotu kāinga ʻoua ʻe fiu. Lotu taimi kotoa pē ke faingamālie. Lotu. ʻAve ki he hā e meʻa ʻoku ke teʻeki hangē ko e kiʻi faʻunga ʻe ono ko eni. Lotu ki ai, fakamolemole, vete ho angahala, fakapapauʻi hoku hingoa Sīsū, tohi he tohi ʻo e moʻui. Lotu hūfia, ngaahi alanga mahaki kotoa pē, lotu hūfia kaungāʻapi. Meʻa kotoa pē ʻoku ou tui ke meaʻi pea u lave. Lotu kotoa pē he faingamālie, mo e ʻikai ha faingamālie. Vili taʻeʻunua. He ʻoku ou tala atu, hangē ko e folofola ʻe au, te ne fakaava e matapā. He ʻikai ke ʻuhinga ʻene fakaava ʻana, ko e ʻuhinga ko ʻene tokanga mai, mo ʻene hā, mo e hā ʻene faingā ʻo hangē ko e fakahinohino ʻa Sīsū, ka ko e ʻuhinga ko hoʻo vili taʻeʻunua. ʻA ia te fakafuofua leva kapau ʻoku ʻikai ke te vili taʻeʻunua kita he te ʻalu te kiʻi lotu pē kita toko taha he ʻaho. Mahino pē kita he ʻikai ke ofi mai tali lotu ia kia kita. Ko e lotu ia, ko e tali lotu ko ē ʻa e ʻEiki fai mai, ko e ʻuhinga ko ʻetau vili taʻeʻunua. Lotu hūfia. Ngaahi tau fakafetaʻi, ngaahi kulupu lotu he ope. ʻOku ʻi ai ngaahi kulupu lotu fakafāmili, ʻoku ʻi ai ngaahi, ʻoku nau lotu taʻeʻunua hūfia, ko ia, ko e fakahinohino ia. That's it. Keep on going that good things. Ē? Hokohoko atu e fai e meʻa lelei ko ia, ko e lotu taʻetuku. Hoko atu ʻetau veesi 9 ki he veesi 10. Tala atu foki, kole pea ʻe foaki kiate kimoutolu. Kumi pea te mou ʻilo. Tukituki pea ʻe toʻo kiate kimoutolu. He ʻilonga ia ʻoku ne kole ʻoku ne maʻu. Pea ko ia ʻoku kumi ʻoku ne ʻilo. Pea ko ia ʻoku tukituki ʻe toʻo kiate ia. Veesi 9, veesi 10, ʻoku ou tui mahuʻinga, ʻoku ou tui ke meaʻi kotoa pē. Ka heʻikai pē ke ke kole koe, heʻikai pē te ke maʻu ʻe koe. Ka heʻikai pē te ke kumi, heʻikai pē te ke ʻilo. Taimi ni tau nofo ʻo fakakaukau ke fai mo tau ʻilo mai e hā ko ē, tau ʻilo mai ke tau toʻo mai ia, ke tau aʻu ki hē, ka ʻoku ʻikai pē ke tuʻu e kita ʻo kole. Ka ʻoku ʻikai pē ke ʻalu koe ʻo kumi. Hangē ko ʻetau akonaki maʻu pē ki heʻetau fānau. Ē, heʻikai te te tokotokoto pē kita pea te ʻalu maʻu haʻate degree, maʻu haʻate ngāue lelei. ʻIkai. Kuo pau pē ke te kumi. Kuo pau pē ke te feinga, seek and you will be find. Ē? Ko e lea ia. Kuo pau pē ke tau kai e mā he kakava ʻo hotau fofonga, hūfanga he fakatapu. Kuo pau pē ke tau seek ka tau maʻu. ʻA e taimi ni tau tokoto pē ʻo sio atu ki he prosper ʻa e moʻui ko ē. Tau sio atu ki he tokotaha ko ē faingamālie, maʻu ʻene sēniti, maʻu ʻene koloa poto, aʻu ʻene fānau. ʻAi, siʻi ngaahi mātuʻa, ʻave ʻenau fānau, vaʻinga, ʻakapulu. Tau nofo pē tautolu ʻo sio pea ʻikai ke ngata ai, ʻikai ke tau mamata ʻataʻatā pē ka tau toe loto kovi tautolu kia kinautolu. ʻA kinautolu ia ʻoku nau kumi. ʻA kinautolu ia ʻoku nau seek. ʻOku nau tāpupuha, ʻoku nau kole, pea foaki. Nau kumi pea ʻilo. Nau tukituki pea toʻo. Ka tau toe nofo tautolu ʻo loto, ko e faʻahinga palopalema ʻoku hoko he community, he lotu mo e siasi he ngaahi ʻaho ni. Ē? ʻOku ʻikai ke te fai kita ha meʻa, ka te nofo pē kita ʻo loto kovi ʻataʻatā. ʻOku ou tala atu he ʻaho ni, folofola ʻaho ni, tuʻu ki ʻolunga, kumi, tuʻu ki ʻolunga, tukituki. Seek and you will find. Ako, fekumi, te tau ʻalu ʻo maʻu ai ʻa e ngaahi koloa kotoa, ko e foaki ʻe he ʻOtua ʻoku tau ʻinasi kotoa he ʻaho. Ko e kiʻi veesi 9 mo e veesi 10 ʻoku ou tui mahino ʻaupito pē ia ki hano malanga. Ka heʻikai pē ke te kumi, ka heʻikai pē ke ke tukituki, ka heʻikai pē te ke fekumi ke maʻu, heʻikai pē te ke ʻilo ʻe koe. ʻO hangē ko ē, he ka ʻikai pē ke tau lotu, tau taimi ngāue, tau lotu maʻu pē ki he ʻEiki, heʻikai pē ke tau ʻamanaki tautolu ki ha tali lotu ʻa e ʻEiki maʻa kitautolu. Pea ʻoku ou faʻa poleʻi ai ʻetau youth, ʻetau fānau, ʻo ke ako, toʻo ʻete kiʻi tohi, faingamālie pē lotu. Kitautolu ki he ngāueʻanga ʻi ngātai, tautolu ʻi falehanga, tōkanga, fakamoʻua maʻu pē he tēvolo kitautolu ke tau hanganoa he talanoa e ngaahi meʻa maumau taimi ʻo e māmani ko eni, ka ke ne hanga ʻo ʻomai e taimi kia kitautolu ke tau lotu. Tau ō ki he ngaahi feohiʻanga faikava, ʻio, fai pē feohi mo e fē, fai e lotu. Lotu kamata, lotu he tuku. Kae kehe, ko e veesi 9, veesi 10. Tau hoko ki he veesi 11 ki he veesi 13. Pea tau lau ko ha taha ʻiate kimoutolu ʻoku maʻu fānau, pea kole ki ai ʻe hono foha ha foʻi mā, te ne ʻoange koā ha foʻi maka? Pe ka ko ha ika, te ne ʻoange koā ha ngata, ko e fetongi ʻo e ika? Pea kapau te ne kole ha foʻi moa, te ne ʻoange koā ha sikapio? Veesi 13. Pea kapau ʻoku mou ʻilo ke foaki meʻaʻofa lelei ki hoʻomou fānau, neongo ko e faʻahinga kovi kimoutolu, huanoa ʻa e Tamai ʻi he langi ʻene foaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu ʻoku kole kiate ia. Tau fakatokangaʻi eni he ʻaho ni, hangē ko ʻetau lotu, ʻoku ʻuhinga nai, lōsika, pe ʻoku fakaʻefika nai, pe ʻoku ʻuhinga mālie nai ke te lotu kita kole ki he Tamai ke kole ha maka pea ʻomai ia ha foʻi mā pea ʻomai ha maka. Ē? Pe te te kole ha foʻi moa ia pea ʻomai ha sikapio. ʻIkai, kuo pau pē ke foaki meʻa lelei ʻa e ʻOtua. Ē? Kuo pau pē ke foaki, ko ʻetau kole ʻatautolu kuo pau pē ke foaki. Ka ʻoua te tau hangē ko e talanoa ki he ʻipiseli ʻa Sēmisi. He ʻoku ʻikai ke tali lotu ʻa e ʻOtua tau kole kovi, hūfanga he fakatapu. Tau kole tautolu e ngaahi meʻa ke fakatōliʻa e matelie hotau kakano mo e holi hotau loto. ʻIkai, tau kole meʻa lalahi. Kole ʻa langi, kole puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hangē naʻe kole he kaihaʻa ʻakau. Kole ʻa e tohi hotau hingoa he tohi moʻui. Kole ke fakamolemole ʻetau angahala. Kole ke tohi hotau hingoa ʻi he tohi moʻui. Ngaahi meʻa mahuʻinga ia. Ē, he te tau kole ia, kuo pau ke ne foaki ia maʻa kitautolu. He kapau tau foaki meʻaʻofa lelei kitautolu, ngaahi tamai, ngaahi faʻē ki heʻetau fānau. Ē, huanoa ai e Tamai ʻoku ʻi he langi, ʻene foaki kiate kitautolu. Ka tau fakatokangaʻi, hanga leva ʻe Sīsū ʻo toe hunuaki mai. Ko e hā e meʻaʻofa lelei naʻe foaki he Tamai maʻa kitautolu? Meʻaʻofa lelei ko ia, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Sio ko e mataʻikoloa, ko e ʻuhinga ia ko e hā e meʻa, hā e ʻaonga lelei, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko ia hotau takaofi, ko ia hotau leleu māfana, ko ia ʻoku ne ʻiate kitautolu he ngaahi ʻaho ni, ko ia ʻoku ne takaofi ʻiate kitautolu, fai hotau ke fakahinohino kitautolu, ko e meʻaʻofa fungani ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ne takaofi, ʻoku ne tāpanekale, ʻoku tau fononga mo ia he ngaahi ʻaho, pe ko e ngaahi kuonga fakaʻosi ko eni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻaʻofa ia naʻe foaki ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke fai ha tuʻunga haʻatau ngāue. ʻIkai ke tuʻunga ia ha meʻa kuo tau fai, ke tuʻunga ʻa e foaki ʻa e ʻOtua, ʻa hono foaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne hanga ʻo fakalotolahi. Ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Foaki fungani ia ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu. Meʻaʻofa ko ia, ko ia ʻoku tau fononga, tau ʻilo ai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻene pekia pea mo e toetuʻu. Hangē ko e fakahinohino ki ai ʻe Sīsū, ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ia te tau maʻu ai e moʻui taʻengata. Sai ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻetau kiʻi ako Tohi Tapu he ʻaho ni, tuku mahino lelei pē anga fai ʻa e lotu, tau lotu ki heʻetau Tamai, ʻave ki ai, fakalāngilangi, kole ki he Tamai, ʻomai haʻamau meʻatokoni, meʻatokoni ko e ʻuhinga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Mai e hokohoko ʻaho pē, fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, fakahaofi kimautolu mei he ngaahi ʻahiʻahi kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai, tau kole pea foaki tukituki pea ʻilo. Tau taimi ngāue, lotu maʻu pē. Lotu maʻu pē he faingamālie kotoa pē tau maʻu. ʻAve ki he ʻEiki, he te ne tali lotu. He ko e lotu pē ʻa e fānau ki heʻetau Tamai. He te ne foaki, te tau kole ko e mā, te tau kole ngaahi meʻa ko ē, te ne ʻomai ʻe ia ha maka, ʻikai. Te ne ʻomai ʻa e mā, pea te ne toe ʻomai ʻa e moʻui, pea te ne ʻomai ʻo lahi ʻaupito. Hā e moʻui ko ia, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia, ʻosi foaki, tuʻunga ʻapi. Naʻa ne foaki hono ʻAlo Sīsū Kalaisi, he funga e kolosi, ko e ʻuhinga ke tau kau he tau lau, pea tau lau he kau, ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talanoa ia ʻaho ni fakaʻamu Aʻu lelei atu ʻetau ako Tohi Tapu ko eni, tokoni atu kiate kimoutolu, ngaahi veesi ki hono malangaʻi, fele ʻa e ngaahi konga ia heni ke no malangaʻi, lahi ʻaupito ke talanoa e mahuʻinga ʻo e lotu ʻa e ʻEiki, fakahinohino ʻa e lotu, founga ʻa e lotu mo hono anga fai, ʻikai ke ngata ʻi taimi ʻo e lotu, ʻikai ke ngata pē fakahinohino ʻe Sīsū ʻa e anga ʻetau tāpuaki ʻo ʻetau lotu pea mo e meʻaʻofa fungani ʻoku fai he ʻOtua ʻa e Tamai, ka fou ʻia Sīsū Kalaisi ʻiate kitautolu, ʻi he taimi ʻoku tau lotu, ʻa te ne foaki meʻa lelei, ʻo kapau te tau kumi, ʻo kapau te tau tukituki, ʻo kapau te tau seek, te tau find, te tau ʻilo. Ko e palōmesi ia, ka kuo pau pē ke tau fai ʻa e action, ke tau fai ʻa e ngāue. Tau tui tāpuekina kitautolu ʻaki e folofola ʻa e ʻaho ni, fakalotolahi ʻaki ʻetau moʻui, fakaʻaiʻai eni ke fai ʻaki ʻetau lotu, ʻikai ke ʻuhinga pē eni ke ako ʻetau lotu, ke lotu he malanga, mo e lotu, ʻio, anga ʻaonga pē, ka ko e ako eni kiate kitautolu ʻetau lotu fakafoʻituitui, personal relationship pea mo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻetau lotu ki he ʻOtua, ko hono faʻunga ia. Ko e faʻunga ʻoku tau fokotuʻu atu ʻe ono ko eni, ʻetau fai ʻaki ʻetau lotu, ʻaonga ai pē ki hoʻo malanga, ʻaonga ai pē ki he lotu ha ngaahi fakatahaʻanga, ngaahi konga lalahi ko eni ke te lotu ʻaki, fakahōifua ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki, ʻio, hangē ko e palōmesi ʻa eni te ne tali lotu maʻa kitautolu. ʻOtua mafimafi, fakafetaʻi ʻEiki, Tamai, ʻo fakahinohino kiate kimautolu e anga e lotu ʻia Sīsū Kalaisi. Mau lotu kotoa pē ʻEiki, fakamolemole ʻEiki, naʻa mau anga fai ʻa e lotu ʻi he ngaahi founga fakaetangata, pea mau holi pē he kakano homau loto, ka mau fakafetaʻi ke fakahinohino kimautolu ko e anga ē mo e founga ʻo ʻemau fetuʻutaki kiate koe, ʻio, mo ʻemau kole ki he ʻAfiona, fakapapauʻi homau moʻui, he tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui, pea hangē ko e folofola ʻa e ʻaho ni, Tamai, ke palōmesi, te mau kole, kuo pau ke ke foaki mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni kuo ke foaki. Pea ʻoku ne hanga ʻo tākitala ʻemau moʻui, fakafou ʻi hoʻo lotu, ke mau maʻu ai e moʻui taʻengata. Tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope, siʻi ngaahi loto fale, kau Uēsiliana kotoa pē, ngaahi tamai, ngaahi faʻē, kau faifekau, kau sētuata. Tāpuekina e platform, tāpuekina mo koe Sīsū, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.